Matthew chapter 24, verses 29 to 31. Kachot kachāng atamwui thichangli zimikla tangmang haora, kachāngla maholluimara, kazingramwui eina sirābingla tātungra, kala kazingramwui pangshapla nganuk haora. Chiwui thili kazingramli miwui naomayarawui machut chitheira, machut chitheira, kala okathuili khalei miyur saikorana chapra, kala miwui naomayarana pangshap kala tekmateilāk eina muiyātungli tongda kharā theira. Kala kapanga talukhon eina ngasoda ana awui kazingraobingli chihoshokra, kala athumna awui kapangkakhui mibingli achikun matiwui eina kazingram akatang akhawui eina akatang akhali vāshungda khaleibingli kazipkhuira. Nganākhui kahai nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Amen.